Hello everybody, today we're going to see part 2 management course part 2 the nature of management, right? What are the nature of management, right? The first one is universal application, right? So management is applied in just any organization, maybe in large, small in size, or maybe for service or for manufacturing, or maybe for profit or for not profit, right? You can use anywhere and for whatever the organization it may be, right? And its function just practiced in any level of management, right? You can practice this in any level of management. The second one is it's goal oriented, right? Goal oriented. Any organization establish it to achieve what objectives, right? Management is important for any organization to achieve its just pre-stated objective, maybe efficiently and effectively, right? ምን ማለት ነው? ዩኒቨርሳል ነው ስንል በማንኛውም ቦታ መጠቀም እንችላለን፣ right? ለፕሮፊት ለትርፋማ ላልሆኑ ድርጅቶች፣ ትንሽም ድርጅት ለሆኑ በግሩፖች፣ ሜቢ ለሰርቪስ ለሚሰጥባቸው ለላርጅ ኦርጋናይዜሽኖች መጠቀም እንችላለን፣ right? ኢቭን ማኔጅመንት ለራሳችን መጠቀም እንችላለን for private case, for family, you can use, right? The other one is goal oriented ነው። ማንኛውም ማኔጅመንት ምንድነው? goal oriented ነው። ማኔጅመንት ሲስተም ማለት የሆነን ዓላማ ለማሳካት የሚደረግ ጥረት ነው አይደል? So it's goal oriented. The other one is guidance, right? The main task of management is guidance in the utilization of materials and human resources in the best possible manner, right? So without the involvement of management, resource may be misutilized and wasted, right? So the optimum utilization of resource, it ensures that the objective are attained, right? Guidance ነው, right? ጋይድ ያደርጋል። ማኔጅመንት ምንለው ምንድነው? እንደ ጋይዳንስ ነው የምንጠቀመው፣ እንደ አጋዥ ነው ማለት ያግዘናል። ለምሳሌ ማኔጅመንት ሲባል ሁሌም ሰው ብቻ ላይሆን ይችላል። ኦኬ፣ ሰው ብቻ ላይሆን ይችላል። ማኔጀር ማለት ሰው ነው። ማኔጀር ላይ ደግሞ ታይፕ ኦፍ ማኔጀር አለ፣ ወደፊት እናያቸዋለን። ማኔጅመንት ሲስተም ማለት ደግሞ ሲስተም ነው። ዶክመንቴሽን ሊሆን ይችላል፣ ራይት? ዶክመንቴሽን በመጠቀም ራሱ ምንድነው ጋይድ ማግኘት ይችላል ማለት ነው፣ ራይት? አሲ ጋይደንስ ነው ማለት ነው። እነዚህ የተለያየ የሰው ኃይል ማቴሪያሎችን የሰው ኃይሎችን ተጠቅመን የሆነን ዓላማ ማሳካት ነው ማለት ነው። So without the involvement of management, resource may be misutilized and wasted. እንግዲህ ማኔጅመንት ከሌለ ሪሶርሶችን በትክክል ላንጠቀም እንችላለን፣ ዌስት ይሆናሉ፣ right? the optimum utilization of resource it ensures that the objective are attained, right? ስለዚህ ሪሶርሶችን በትክክል መጠቀም እንችላለን ምንድነው ማኔጅመንት ሲኖር ነው ማለት ነው። The other one is divorced or separate from proprietorship, right? That management does not just significantly or signifies proprietorship or ownership, right? Managers work for the attainment of just organizational goal and objective, right? እንግዲህ just management ማለት የግል አይደለም, right? የኃላፊነት ጉዳይ የግለሰብ ሳይሆን ምንድነው በአንድ ላይ ሆኖ ኦብጀክቲቮችን፣ ዓላማዎችን፣ ጎሎችን አቴን ማድረግ ነው። ግለሰባው ብቻ አይደለም፣ ወይ ማኔጀር ብቻ የአንድን ኦርጋናይዜሽን ማኔጀሩ ብቻ ምንድነው ሊያሳካው አይችልም፣ right? ማኔጀር ስለሆነ ብቻ ያሳካው ምንድነው የአንድ ላይ ስራ ነው፣ የጋራ ስራ ነው ማለት ነው፣ right? The other one is management is a human activity. ያው እንደሚታወቀው ምንድነው የማኔጅመንት የሰው ልጅ አክቲቪቲ ነው፣ ሰው ልጅ ነው ማኔጅመንት ሲስተም። ማኔጅመንት function are discharged by individuals, right? Not by machines such as computers. However, it can be just aided by such instrument as computer, right? እንግዲህ ማኔጅመንት ማለት ብዙ ማኔጅመንት ታስክ ምንድነው የሰው ስራ ነው፣ ግን በኮምፒውተሮች ልንታገዝ እንችላለን፣ በኤአይዎች። ለምሳሌ አሁን ብዙ ለምሳሌ በዚህ ቴክኖሎጂ ዘመን ላይ የተለያየ ሶሻል ሚዲያዎች ለምሳሌ ዩቲዩብ፣ ጀስት ፌስቡክ እና ሚሎች ምንድነው ማኔጅመንት ሲስተም አላቸው፣ ራይት? ሲቲንግ ማለት ነው። እንደዛ ቢኖርም ግን ምንድነው ጀስት አስ ጋይዳንስ ነው ቴክኖሎጂ የሚያግዛቸው እንጂ ምንድነው የሰዎች ስራ ነው ማለት ነው፣ ራይት? ሶ ማኔጅመንት ሲግኒፋይስ አውቶሪቲ፣ ራይት? ማኔጅመንት ምንድነው የሚያሳየው ስልጣን ወይም ኃላፊነትን እንደማለት ነው፣ right? Since the significance of management is to direct, to guide and to control, right? It has to just authority, right? So authority ማለት ነው ኃላፊነት፣ authority ማለት ስልጣን ማለት ነው።
is the power to compel others to work and behave in this particular manner እንግዲህ አውቶሪቲ ባለስልጣን ማለት ነው ራይት ስልጣን ማለት የሆነን ኢንዲቪጁዋልስ ሊሆን ይችላል ወይም ሌሎችን የሆነን ነገር እንዲሰሩ ወይም በሆነ ቢሄቪየር አክት እንዲያደርጉ የማረግ ኃይል ነው ማለት ነው ራይት the other one is leadership right leadership right the manager has to lead a team of workers that means he or she must be just capable of inspiring motivating and winning their confidence right እንግዲህ ማኔጅመንት ማለት ምንድነው ሊድ ማድረግ ነው ሊድ ማድረግ ደግሞ ሲባል ምን ማድረግ ነው ሰራተኞችን በጋራ ማሰራት መቻል ማኔጅ ማድረግ or inspire ማድረግ ማነሳሳት ሞቲቬት ማድረግ ራይት አላማቸውን እየነገረ የሚደርሱበት ቪዥኑን እያሳየ ምን ማድረግ ነው እነሱን ወደ ኔክስት ሌቭል እንዲሸጋገሩ ማድረግ ነው ማለት ነው ሞቲቬት ማድረግ ነው right and winning their confidence እንዲጨምር ማድረግ ምን በማድረግ ፖዚቲቭ የሆነ ሲሰሩ በማበረታታት ሊሆን ይችላል በማገዝ ሊሆን ይችላል ሊሚቴሽናቸውን በማወቅ እነሱን just training እያገኙ confidence በአቅም እንዲያጎለብቱ በማድረግ ሊሆን ይችላል right so management is multidisciplinary right multidisciplinary that means it has grown a body of discipline taking the help of so many social sciences like psychology sociology and economics right እንግዲህ ማኔጅመንት is multidisciplinary በቃ የማይገባበት የለም በጣም ሰፊ ነው right ሳይኮሎጂ ሶሺዮሎጂ ኢኮኖሚክስ ሚሉ አጠቃላይ እነዚህ ይይዛል ማለት ነው right the other one is functions of management ነው የማኔጅመንት ፋንክሽን ምንድነው right so regardless of the type size and objective of the firms all managers have certain basic functions right basic function አለ these are just planning organizing just staffing leading directing and controlling ነው right እንግዲህ ማኔጅመንት ሲባል ምን እንዳለው እነዚህ ፋንክሽኖች አሉት ማለት ነው right ማኔጀር ኦርጋናይዝ ማድረግ ፕላን ማድረግ ስታፍ ማድረግ ሊድ ማድረግ or direct ማድረግ control ማድረግ right so the nature and scope of this function differ from manager to manager and from firm to firm ነው እንግዲህ እነዚህ ማኔጅመንት አሁን ያልናቸው እነዚህ ፋንክሽኖች ምንድነው ወይም ስኮፖች ኔቸሩ ምን ሊለይ ይችላል ከኦርጋናይዜሽን ከማኔጀር ከፊርም ሊለይ ይችላል right so the first one is planning what's planning it's a decision making process which involves selecting of a mission and objective and choose the best course of action to just achieve them from just among alternatives right it's an intellectual task which bridges the gap between the present and the future conditions of the organization right plan ማድረግ ነው decision make ማድረግ ነው right መቅረጽ ነው እቅዶችን መቅረጽ ሚሽኖችን ወደፊት ራእያችንን ኦብጀክቲቮችን ማሳየት ነው ማለት ነው right እንዲሁ ደግሞ ምን ማድረግ ነው ብዙ ጊዜ ምንድነው it's intellectual task ነው የአእምሮ ስራ ነው right intellectual task which bridges the gap between the present and the future conditions ነው ያሁን ያለንበትና ወደፊት የሚደርሱበትን ጋፕ ምን ማለት ነው ማጥበብ ወይም መሙላት ነው ማለት ነው ማኔጅመንት ቪዥን በማድረግ ማለት ነው ቪዥነሪ ናቸው ሊደርሺፕ ወይም ማኔጀሮች የሚባሉ ለዛ ነው right because they are filling what the gap between the present and the future conditions of the organization right that means from where we are to where we want to be in the desired future ማለት ነው ካለንበትና መድረስ የምንፈልግበትን ምን ማለት ነው አጥብቦ ማሳየት አሳጥሮ ማሳየት ግልጽ ማድረግ ማለት ነው በምን በቅድ በመቅረጽ ማለት ነው right so planning is a decision making process that determines what to be how this it to be done why it's to be done when it's to be done and by whom it's done የሚለውን ነገር የሚያሳይ ነው ማለት ፕላን ማድረግ ማለት ነው ምን መስራት እንዳለብን ሊሆን ይችላል right ምን መስራት አለብን እንዴት መስራት አለብን right ለምን ነው የምንሰራውስ መቼ ነው የምንሰራውስ እንዲሁ ደግሞ በማን መሰራት አለበት የሚለውን እነዚህ ንቅሮች ሚዝ ነው ማለት right so the first step in planning is determination of the objective of an organization ነው right እንግዲህ የመጀመሪያው ስቴፕ ምንድነው እዚህ ፕላን በመናደርግበት ጊዜ ኦብጀክቲቮችን ማወቅ ነው right ኦብጀክቲቮችን ማወቅ ነው and then objectives are established for the subunit of what the organization
ኢትስ ዲፓርትመንት ዲቪዥን ኢትስ። ስለዚህ ኦብጀክቲቮቹ ደግሞ ከት ይመጣሉ ማለት ነው ከሰብ ኦርጋናይዜሽን ማለት ከተለያየ ሰብ ዩኒት ኦፍ ኦርጋናይዜሽኖች ከተለያየ ዲፓርትመንቶች ከተለያየ ዲቪዥኖች ኦርጋናይዜሽኖች ውስጥ የሚጠቃለሉ እያንዳንዱ ዲቪዥኖች ማለት ነው የተለያዩ ቢሮዎች አሉ አይደል ከእያንዳንዳቸው መሳካት ያለባቸው ኦብጀክቲቮች ኮሌክት ይደረጋሉ ራይት once the objectives are determined programs are established for achieving them in a systematic manner right ፕሮግራሞች ምን ይሆናሉ ማለት establish ይሆናሉ right so the other one is top level managers set plans for the entire company just where lower level managers prepare plan for the immediate area of responsibilities right እንግዲህ ቶፕ ሌቭል ማኔጀር ምንላቸው ምንድነው አጠቃላይ ጎሉን የኦርጋናይዜሽን ጎሉን ትልቁን የኢንታይር ካምፓኒውን ፕላን ነው የሚያስቀምጡ ጎል ነው የሚቀርጹ እንዲሁ ደግሞ ላወር ሌቭል ማኔጀሮች ደግሞ ምንድነው ዴይሊ ታስኮችን ምን ማድረግ just prepare ማድረግ right so planning does not just occur in vacuum right planning ዝም ብሎ ከኋላ አይገኝም it is done in light of what the budgetary constraint budget ያስፈልጋል right personal requirement የሰዎች ያስፈልጋሉ competition ያስፈልጋል other factors አሉ right ኮምፒቲሽኖች ለምሳሌ የኛ ኦርጋናይዜሽን ከሌሎች ኦርጋናይዜሽን ያለው የተለያየ ኮምፒቲሽን ሲባል ሁሌ መወዳደር ሳይሆን ምንድነው ኢቭን ከራሳችን ራሱ መወዳደር ከሌሎቹ መማር አይነት ብዙ ፋክተሮች አሉ right so planning just as a managerial function is just a process of integrating the future activity of an organization and it requires the ability to foresee visualize and look ahead perceive fully right so organization ሲባል ምንድነው managerial function ነው እና ደግሞ ምን ማድረግ ነው future activityዎችን ወይም ወደፊት ቪዥናሪ መሆን ነው የወደፊቱን ማየት ማለት ነው አስቀድሞ ማየት visualize ማድረግ right በቃ በኋላ ያለው ነገር ውጤቱን አምጣውን ማየት እንዲሁ ደግሞ ፕላን ሄድ ማለት ነው right የኦርጋናይዜሽን ፐርፐዝ ማወቅ the second one is organizing you know organizing so the third one is staffing the fourth one is leading and the last one is controlling right እነዚህ ታይፕ ፋንክሽኖች አሉት ማለት ነው so እያንዳንዱን በአንድ ቪዲዮ ሊደረዝም ስለሚችል ኔክስት እናያለን ማለት ነው ቪዲዮ ከተመቻችሁ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በማድረግ ቻናል ሰፖርት ማለት ትችላላችሁ ሀሳብ አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ሴክሽን ላይ ድሮፕ ማለት ትችላላችሁ thank you